Þetta er matur sem að gerir með litlum undirbúningi. Þetta eru hráefnin í eggjabrauði Odds. Og þetta eru áhaldin. Og nú byrjum við. Látið brauðið hvíla í blöndunni í 17 tíma. Hitið olíuna á pönnunni vel og vandlega. Steikið brauðið á hverri hlið í 2 mínútur. Munið að snúa brauðinu við. Jæja, nú þetta tilbúið. Eggjabrauð er eitt af bestu réttinum mínum því að bara hann er rosalega góður.